nabo igabana siasa bali babwate eganga yo kuriye birogo ao imeyense anene ko ngorwa gusi nigo baburiwe ko bekomorembe cinga kichonsi ase siasa cyabo natari gukora siasa cy'ikisegi icyo cikoirera ubusira kwa magima y'abantu bagukwana se cy'isemo cya magenche ebunge yabo machoge borabo county ya Kisii cinga kichyo cyo kumusokera bene oyo kuriye kirogo cy'obuchumbe imeye bunge yo Dickson Oigara weterekya makia ODM nigabara yabo bamwiraniriye Oigara kwimukia igitambukiro kubwaterana nekia nase kutoka ward ya Ichuni bunge nyariba county ya Kisii asomoiga bokumusabira na kumusokia Charles Chwea Matoke wachakuriye kirokyo bochumbe bunge yo enigo umugaka bwegekoro umugaka ombiro amosega na komwebirwandiro Charles Chwea Matoke kolengereri abaminto mwarorire enyangi yo mwana Matoke egendere uno nga igochira obeiro tonya irwa kambura kagakori yo tonya ebintu cyose twaye Matoke asinyanka ikera de tubinto binde byose twawete kamwete kaukwana bariki maiga yo nigo Matoke bonsi ayo ataranya akabaga ko monene asengincho twabwate ekegeni kyogonsabera ngeribaga bantu bentemeye nchikoriye kerogo kyobo bunge wanyali bali masaba amangana na abantu banyali bali masaba batagete ayo bataranya ko babago korerwa akero bago akesabu yabo namatukali amakako atigaire abantu banyali bali masaba barolirenga nabere biya basoye kuri yo mubungo munya obuchikobwate egepindi ya 2027 paka 2032 asengencho omubungo waetulibaga tarakora amangana amange nigo cinga kicharireira yogoche gwikirania chisemi chabosa asaborokiwa habegererya kianda gwikabakore chisemi chabo nabo konekya abana bonse bali bataranya chisemi ngonyora bali bwikiranu mwana onde bwensi ogochikogenda ko grade 9 paka kore secondary ase serikali y'umweshimiwa Charles Chwea Matoke eyanyali bali masaba igego chikoba free so long as yokogenda in a neighborhood school wende yonsi guchiegwa etali boarding ere day school abantu bande abajumbe bande ngokora balege ntekyo na intunyali bali masaba na moko mbeka ego mwana ino mubunge grade 9 paka grade 12 school fees tayo as a day school chance lakini ko interest chibese chia CDF chinyene noko bangene serikali nyali bali masaba na intu nabekomesa asaba na baito kogenda chiskuru SME abasongo bagote banga education is an equalizer abana bali batanya alite gukora chiskuru asengencho ya mangana make mangana ko bara chi family school fees inko bolere mangana nda bana na ina bago ika abaro baba bakora ke arodi buno bogima bwa kongire iskoga na ero tukagote banga kingo kora na inchenchi obogima bwa na inchenchi no muchioito abana abuna inuli bagali ino nicharibo weteras chitivet bono nigo Matoke harireira gocha gwikirania magendro ayo ataraikiraniwa no mara yora bisi ere korenta oboraibwa maunchirrio para ya nyamasivi ekogenda paka kwerende rogoro ramasha pare yo twatebi gulioka na pare yiterabekwa nonya na se budget eri akabere ebitacho mbire nonya ne bitacho bibekire chibese chirire korwase CDF bitache bitakoretiki bitache bitayo imeyanyali bali masaba namangana nda mange gochitole gochaka korigereri ekemo asekende gochitole korigereri auditors report eliego soka because wanyolira ababunge mbaro bakongainereri bali chibese chiabana inchi batebange miradi etayo igo gochitole koreta oborayi bw'obonchoreria imeyanyali bali masaba na hinde sabali eyu nigo yachakireri tukeri lya rero nincho mwana ino Charles Chwea Matoke tikamona gonsabera lakini anene umonene nyasaye nero ochora abagambi nero manyeto mugambi ningo 2027 Kuripoteria Ensoko TV kuruboge chense muyo mugenya bali masabe county ya